Mál læknis sem sviptur var læknaleyfi fyrir ónauðsynlegar skurðaðgerðir er það umfangsmesta sem komið hefur inn á borð landlæknis. Til skoðunar er hvort því verður vísað til lögreglu. Tveimur flugumferðarstjórum hjá dótturfélagi Isavia var sagt upp störfum í síðustu viku vegna grun sem að þeir hefðu nauðgað starfsnema í fyrrasumar. Framkvæmdastjórinn segir hægt að velta fyrir sér hvort ljúka hefði mátt málinu fyrr. Mikil mótmæli hafa verið á Spáni eftir að hópur fólks barði samkynhneigðan mann á þrítugsaldri til bana fyrir utan skemmtistað. Lög sem banna sýnileika hinsegin fólks í kennslu og barnaefni tóku gildi í Ungverjalandi í dag. 3000 fótboltastelpur úr 420 liðum keppa á símamótinu sem sett verður í Kópavogi í kvöld. Mótstjóri segir að þetta sé stærsti íþróttaviðburðu barna sem haldin hefur verið hér á landi. Þegar ferðamennirnir hættu að koma í faraldrinum sneru stærstu tómataframleiðendur landsins vörn í sókn og reistu gróðurhús á mettíma. Samtals voru 9000 fermetrar af gróðurhúsum byggðir í Reykholti í Biskupstungum í fyrrasumar. Gott kvöld. Landlæknisembættið hefur til skoðunar hvort vísa eigi máli læknis sem sviptur hefur verið starfsleyfi til lögreglu. Tugir sjúklinga tengjast málunum. Læknirinn sem er hálsnef og eyrnalæknir vann á Landspítalanum og handlæknastöðinni í Glæsibæ. Ábending broti starfi kom fram í desember 2019 og hóf embætti landlæknis rannsókn á málinu eftir ábendingu frá starfsfélögum læknisins sem meðvöðust starfshæfni hans eftir veikindi. Landlæknir svipti mann í lækningaleyfi sem hann kærði til heilbrigðisráðuneytisins en það staðfesti sviptinguna. Landlæknir segir ekki algengt að svo stór mál komi upp. Nei, ekki mál sem eru þetta umfangsmikil og kalla á svona viðamikla rannsókn. Óháður sérfræðingar töldu að læknirinn hefði brotið alvarlega gegn starfsskyldu sínu vegna skorts á faglegri hæfni og dómgreind. Hann hefði framkvæmt ónauðsynlegar aðgerðir og þannig stefnt sjúklingum í hættu. Landspítalinn bannaði lækninum að vinna á skurðstofu þar en landlæknir var ekki tilkynnt það ákvörðun og segir landlæknir það aðfinnsluvert. Óháðu sérfræðingar sem fengni voru til að rannsaka málið skoðuðu 53 aðgerðir sem gerðar voru frá 1. september til 30. nóvember 2019 og gerðu athugasemdir við 22 þeirra, sérstaklega aðgerð sem gerð var á 2 ára barni. Ekki á þessari stundu fullu ljóst hversu umfangsmikið málið er. Kannski ekki alveg. Þessi rannsókn óháðra sérfræðinga náði til ákveðin aðgerða sem menn hafði mestar ágjör af yfir 3 mánaða tímabil og það eru 53 sjúklingar þar eins og fram kemur í úrskurði ráðuneytis og síðan munum við hafa samband við þá og hugsanlega fleiri yfir heldur lengra tímabil. Alma segir ekki af að þessari stundu verið rætt við nokkun sjúklingana því beðið var eftir úrskurði ráðuneytisins. Það sé því næsta skref, en í ljósi þess hve umfangsmikið máli sé muni það taka einhverja vikur eða mánuði. Ekki hafi komið í ljós hvort einhver sjúklingana hafi skaðast alvarlega. Nei, það virtist ekki vera af þessari rannsókn, en það var þó getið að einn sjúklingu var með ákveðin fylgikvilla. Er það eitthvað alvarlegt eitthvað sem mun vantala ná sér af? Já, það er ekki, ég get ekki svarað því. Alma segir ekki koma á hreint hvort máli læknisins verði vísað til lögreglunar. Það er ekki alveg komið á hreint. Það er í lögum landlækni, þá er alltaf vísað til lögreglu þegar óvænt dauðsföll verða. En þetta er svona ekki einskýrt, en það er til skoðunar en hefur ekki verið tekin af stað enn. Stjórnarformaður handlæknastöðarinnar sendi síðdegis frá sér yfirlýsingu þar sem segir að vinnufélaga læknisins og handlæknastöðinni hafi vakið athygli á málinu og stjórnarformaðurinn tilkynnt það til landlæknis. Handlæknastöðinni hafi ekki verið tilkynnt að maðurinn hefur verið settur í bann við skurðstofuvinnu á hinum vinnustað sínum, sem er Landspítalinn. Handlæknastöðin biðst innilega afsökunar á misgjörðum læknisins meðan hann starfaði þar. Tveimur flugumferðarstjórum hjá dótturfélagi Isavia var sagt upp eftir að þeir voru kærðir fyrir að nauðga konu sem var í starfsnámi í flugumferðarstjórn. Rúmt ár leið frá atvikinu þar til þeim var sagt upp. Mennirnir tveir eru á 50-saldri en konan tvítugt. Hún er nemandi í flugumferðarstjórn. Atviki átti sér stað á bjórkvöldi á vegum félags flugumferðarstjóra í júní í fyrra. Málið var kært til lögreglu en látið niður falla hjá héraðssaksóknara vegna skorts á sönnunargögnum. Niðurstaðan var kærð og liggur málið nú á borði ríkissaksóknara.
Fyrst var greint frá málinu í hádegisfréttum Bylgjunnar. Í yfirlýsingu frá Isavia segir að hegðun mannanna sé ólíðandi. Strax að við fréttum að þessu máli þá brugðust við og færðum til þessa starfsmenn sem umræðir í starfi og gættum þess að halda þeim og þolandanum frá hvort öðru aðskildu í starfseminni og við reyndum að veita þolandanum alla það aðstöð sem við gátum og svo þegar að máli hafi rannsakað af lögreglunni og málavextinni lágu fyrir svona með skýrum hætti þá tókum við ákvörðum að segja þeim uppsörum. Mönnunum var sagt upp á dögunum. Þeir hafa ekki brugðist við uppsögninni að sögn Kjartans. Þeir hafa talsvert mikla reynslu sem flugumferðarstjórar. Samkvæmt heimildum fréttastofu störfuðu mennirnir báðir á Reykjavíkurflugvelli. Rúmt ár er síðan atvikið átti sér stað. Já, við hefðum vissulega vilja ljúka málinu fyrir og vinna það hraðar. Það var ekki raunin. Við gerðum þetta með þessum hætti. Við færðum það til. Svo bara var það þannig að þegar að málið lá skýrt fyrir okkur, þá tókum við ákvörðun og það er þetta hægt að velta fyrir sig hvort við hefðum átt að gera þetta einhvern veginn auðvísi en svona, þetta var svona það sem við gerum. 60 hafa fundist látin í rústunum í Surfside í Flórida þar sem fjölbýlishús hrundi fyrir tveimur vikum. Í gærkvöld var tilkynnt að öll von væri úti að finna fólk á lífi og leitin snerist því aðeins að finna lík. Ákvörðunin var þungbær að sögn borgarstjórans. Tugir leitar og björgunarfólks verkfræðinga og fleiri sérfræðinga í rústabjörgun hafa leitað í rústunum. Fólk sameinaðist í bæinn og einnar mínútu þögn á leitarsvæðin í gær enn á eftir að finna 80 manns sem nú eru öll talin af. Fjölmenn og ofbeldisfull mótmæli gegn hinsegin fólki hafa verið í Georgíu síðustu daga og mikil reiði hefur gripið sig á Spáni eftir að hópur fólks barði samkynhneigðan mann til bana síðustu helgi. Umdeild lög sem banna sýnileika hinsegin fólks í kennslu og barnaefni tóku gildi í Ungverjalandi í dag. Fyrir utan þinghúsið í Búdapest í dag mótmæltu aðgerðarsinnar lögunum sem stjórnvöldi í Ungverjalandi kalla barnaverndarlög. Evrópusambandið hefur fordæmt þau harðlega og hótað að grípa til aðgerða. Az Európai Parlament és az Európai Bizottság azt akarja, hogy az LMBTQ aktivistákat és szervezeteket engedjük be az óvodákba és az iskolákba. Magyarország ezt nem akarja. According to the latest opinion survey, actually more than two-thirds of Hungarians think that this serves the purpose of marginalizing the LGBTQ community, and 8 in 10 Hungarians believe that it is legitimate and needed to protest against this law. Marga daga í röð hafa farið fram ofbeldisfull mótmæli gegn hinsegin fólki í Georgíu. Samtök hinsegin fólks í höfuðborginni Tbilisi neyddust til að aflýsa gleðigöngu sem átti að fara fram í vikunni vegna ítrekaðra árása. Hópur öfgamanna klifraði upp bygginguna þar sem skrifstofa samtakanna til húsa í þeim tilgangi að fjarlægja regnbogafána sem þar blakti og brennan. Þeir réðust einnig inn í húsið með látum og starfsfólk neyddist til að leggja á flótta. Stjórnar andstæðan og aðgerðasinnar segja stjórnvöld ekki gera nóg til að venda íbúa sína fyrir ofbeldisfullu öfgafólki. Á Spáni hefur verið mótmælt víða eftir að Samuel Luis, 24 ára samkynhneigður hjúkrunarfræðingur, var barinn til dauða síðasta laugardag í borginni A Coruña. Þrjú hafa verið handtekin grunuð aðild að málinu. Samkvæmt heimildum spænska miðilsins El País var það hópur fólks 6 til 10 manns sem réðst á Luis fyrir utan skemmtistað. Þau spörkuðu í hann og börðan þar sem hann lá í götunni og gat enga björg sér veitt. Vinur hans lýsir því að þau hafi hrópað að honum ókvæðisorðum kynneigðans og grunur leikur á að árásin sé hatursgleipur. Homofóbicos siempre atacan en manada, nunca suelen atacar cuando están solos. Y bueno, lo mataron, no sé si lo planearon o si fue sin querer o algo, pero lo han matado. Það eru skelfileg dæmi sem við sáum þarna frá Spáni, Þorbjörg Þorvaldsdóttir, formaður samtakanna 78. Er komið bakslag í réttindabaráttu hinsegin fólks? Já, við sjáum merki þess mjög víða, auðvitað allt sem við vorum að sjá núna.
En þetta er víða í Evrópu og í Bandaríkjunum til dæmis. Við erum að sjá bakslag og hérna bæði í svona löggjöf og svo líka bara í svona aukinni heift í orðræðu. Við vitum að það eru tíir en þá ríki í heiminum þar sem það beinleins ólögulegt að vera hinsegin en eitthvað hægt að segja til hvers vegna ríki í Evrópu Spánn núna og fleiri ríki virðast vera fikrast í þá átt en kannski mest tala Ungverjaland og Pólland. Já, þetta virðist fara saman með uppgangi svona hægri öfgahópa sem eru kannski ekki þekktir fyrir að hafa hérna finnast fjölbreytileika mitt frábær og sem kannski þá einhverri leiti og þessi fókus á hinsegin fólk þá einhverri leiti kominn til vegna aukins sýnileika. Hafið þið verið einhverjum samtök í sambandi við fólk og samtök í þessum löndum? Já, við erum svona reglulega í bandi en við okkar mesta alþjóðasamstarf fer bara gegnum samtök sem heita ILGA Europe sem að hérna sinna hagsmunum baráttu í Evrópu en þetta hérna það þungt í fólki hljóðið. Mm-hmm. Þessi umræða sem varst að vísa til í Evrópu, hafið þið heyrt hana hér á Íslandi? Já, við höfum heyrt svona endur óminn af henni en sem betur fer verist hún ekki vera að ná miklum hljómgrunni hér og það er mjög líka mikilvægt að við tölum það að það er mjög mikil andstaða líka í Evrópu. Fólk er að rísa upp gegn þessari þróun og vonandi þá sigrar ástina að lokum. Takk fyrir komuna í beina útsendingu Þorbjörg Þorvaldsdóttir. Það voru að berast þær fréttir frá Svíþjóð að nokkri hafi látist í flugslysi á 7. tímanum við Örebro flugvöll í suðurhluta landsins. 9 manns voru um borði í flugvél og hefur lögregla tilkynnt að nokkri þeirra hafi látist. Vélin nýtt af fallhlífastökkurum. Hún hrapaði skömmu eftir flugtak. Við segjum nánar frá þessu á vef okkar og eftir atvikum í seinni í fréttatímanum 10:00. Og þá að gleðilegri tíðindum og hér heima. Símamóti stærsta íþróttamót barna sem hefur verið haldið hér á landi verður sett á Kópavogsvelli í kvöld. Þar etja kappi næstu daga ungar knattspyrnukonur í yfir 400 liðum frá 49 félögum. Tjaldborg risin á Kópavogstúni. Hérna eru að spila 420 lið, það verða að spila að mér sýnist 1635 leikir alla helgina. Þáttakendur eru yfir 3000 skráðir þannig að þetta gerir það að þetta stærsta ungmennafélagsmót sem haldið hefur verið á Íslandi til þessa. Og nokkrar ungar knattspyrnukonur sem voru að koma sér fyrir á tjaldsvæðinu á Kópavogstúni í dag voru ekki vafa í hvaða tilgangi þær voru mættar. Vinna. Vinna hverja? Vinna bara mótið. Er þið mikla möguleika á því? Já og nei, ég veit ekki. Hvernig hefurðu undirbúið þig fyrir mótið? Bara með því að æfa mig. Hvað æfir oft í viku? Ég veit ekki, ég bara æfa mig stundið bara að skjóta í veggja eitthvað. Mótstjórn símamótsins hvetur félögin til að leggja niður númeraröðun liðan eftir getu og nefna liðin í staðinn eftir íslenskum knattspyrnukonum. Auðvitað einhver styrkleikaröðun í gangi, það vita það allir. En við viljum beina því til félagana að þau frekar skýri liðin eftir fyrirmyndum stelpnanna. Og þá meistaraflokks stelpurnar í þeirra liði, hvort sem það er Valur, KR, Breiðablik eða eitthvað annað, eða landsliðsstelpurnar, það er bara frjálst val. Og hvað heitir liðið ykkar? Hólfríður Magnúsdóttir. Af hverju? Út af var í KR. Já, þetta sannarlega stór íþróttaviðburður sem verður stærri með hverju árinu sem líður. Nú hinga til að vera stelpur á 5., 6. og 7. flokki, keppt á símamótinu og í ár bætist 8. flokku við. Nú, hér eru stelpurnar að safnast saman til þess að ganga skrúðgöngu og að henni lokinni verður móti sett og þá hefst fótboltaveisla sem stendur fram á sunnudag. Nú, stelpur, já, hvað heitir liðið ykkar? Breiðablik. Og Hvað heitir, undir hvaða nafni keppir þið? Hafrún Rakel. Og hvers vegna? Já, hún er meistaraflokki hjá Breiðablik. Og hvernig hafið þið æft fyrir mótið? Við höfum staðið okkur mjög vel æfingum. Og hafið þið sett ykkur eitthvað markmið fyrir mótið? Að hafa gaman. Og hvað svona skemmtilegt við að spila fótbolta?
Örglega að bara hafa gaman og skora og bara vera glaður og örglega besta að gera fagnir. Stelpur, eitthvað sem þið viljið segja að lokum? Áfram Breiðablik! Og stelpur, þið þurfa að fara í skrúgöngu, en við kveðjum hérna úr Kópavogi. Já, takk fyrir það, Anna Lilju og stelpurnar í Breiðabliki. Á síðasta ári risu 9000 fermetrar af gróðurhúsum í Reykholti Biskupstungum. Þegar ferðamenn hættu að koma í faraldrinum í Friðheima, stærsta atvinnureikanda í þorpinu, voru kraftarnir notaðir í að reisa gróðurhús. Þegar opnað var fyrir komur bólusettar utan Schengen til landsins, fóru ferðamenn aftur að streyma á veitingahúsið í Friðheimum og Íslendingar líka þegar hömlum var aflétt. Hjá okkur uppbókað alla daga í orðið, já, þannig en svona nokkra daga fram í tímann og þá á ég borðan þetta 600-700 gestir koma daglega á veitingastaðin eða á hestasýningar eða á kynningar. Aukabúgreinin veitingaþjónusta voru orðin þrisasinnu stærri en tómataræktunin árið 2019. Þannig að við notuðum árið í fyrra þetta skrýtna erfið ár í að stækka okkar garrikistöð. Þannig að við stækkuðum hana alveg helming, þannig að við nú erum búin að auka magnið alveg helming sem við erum að senda inn á markað. Og jöfnum þar á leiðandi svona egginn í körfinni hjá. Nú eru 11.000 fermetrar undir gleri í Friðheimum. Bygging gróðurhússins bjargaði því að engum af 50 starfsmönnum þurfti að segja upp. Sumir leiðis litu aðrir í Reykholti hendur standa fram úr ermum í kórnuveiru faraldrinum. Fyrra suma voru byggðir hér 9.000 fermetrar af gróðurhússum og þremur garðgistum. Og núna bara í næstu viku að vera að opna hér glæsilegt 40 herbergja hótel hérna á horninu í okkur. Hluti af COVID-viðspyrnunni í fyrra sumar gekk svo vel að honum verður haldið áfram í sumar. Það eru selgeragöngur Reykholt þar sem sagan og framleiðslan kynnt. Við erum með frábært fólk hérna á Kaffi Mika sem er að gera eitt besta súkkulaði, bara í heimi segir, og við byrjum á að smakka það. Svo förum við upp í hverinn okkar þar sem að Sigrún búin að baka fyrir okkur hverabakað rúbrauð og smökkum það og svo það jarðaberinn hérna hjá nágrönnum okkar á dögum. Þannig að og svo endum við hér í Friðheimum. Selgeragöngur eru alla föstudaga klukkan 11, þannig að svo næst í fyrramálið. Og Austurland sköpunarmiðstöðin á Stöðvarfirði fagnar 10 ára afmæli þessa myndir. Þar hefur hópur fólks lyft grettistaki við að breyta gjörónýtu frystihúsi í menningarmiðstöð og verður árangrunum fagnað með dagskrá á laugardaginn. Sköpunarmiðstöðin á Stöðvarfirði er orðin að suðupotti menningar á Austfjörðum og þegar við litum við var verið að undirbúa afmælisfögnuðin á laugardag. Fyrir 10 árum síðan þá var þetta bygging sem hafði staðið til að rífa. Og hún var í óbúslega slæmi ástandi og það var ekkit vatn, ekkit rafmagn, allir gluggar brotnir og raka og leki út allt og þetta var bara svona algjöra rústir í rauninni. Á þessum 10 árum hefur húsið verið endurbætt og sköpunarmiðstöðin tekið við 300 listamönnum í vinnustofu dvöl auk fjölda annara sem haldið hafa tónleika og sýningar. Kaflaskil urðu í starfseminni í fyrra þegar stór styrkur fékkst frá ríkinu og Fjarðabyggð til að skipta þak á húsinu. Hægt verður að útbúa stóra vinnustofu á efri hæð húsins en fyrst þarf að skipta gólf. Síðan vonast ég til þess að við getum bara haldið áfram og að við getum klætt húsa utan og gert það bara held fyrir veðrum og vindum þangt legið fyrir eftirlaun. Það svona planið. Á afmælishátíðinni koma fram tónlistarmenn og hatari heldur tónleika kvöldið. Þá verður einnig afhjúpað listaverk eftir Arngrím Sigurðsson til minningar Þórhall frá Mæri, landnámsmann og hofgoða sem nam Stöðvarfjörð. Hann var undan sinni samtíð eða hann hefur alltaf að vera eitthvað öðruvísi heldur en svona auga fyrir auga og tönn fyrir tönn tíðarandinn var af því að í landnámu og nú ég ekki með þetta orðrétt en þá var tala að hann hafi friðlýst fjörðin og það ætti ekki að stunda dráp í fyrðinum. Hvorki á mönnum né dýrum. Og þetta náttúrulega óbáslega óvenjulegt fyrir þennan tíma. Veðri hefur leikið við normenn undanfarna daga. Þar hefur verið hitabylgja og hitinn hæst farið í 34 gráður. Er það kalt? Næ, það varmt í vana. Heldur óvenjulegt veðurfar hefur verið víða í Noregi síðan í síðustu viku. Í héraðinu Troms og Finnmörku í Norður-Noregi hefur verið sannköllu hitabylgja því hitinn hefur farið yfir 28 gráður 3 daga í röð. Það sem af júlímánuði hefur verið hitabylgja í 9 af 11 héruðum landsins.
Det var deilig. Ja, det friskt. Og det veldig godt, faktisk. Nesten varmt. Nei, det fantastisk. Herregud, det jo ikke noen plass som vakrere enn i nord når det varmt å være. Det trengs ikke noe chartertur for å si det sånn. Á nokkrum stöðum í héraðinu Norðurlandi hefur hitinn mælst 20 gráður að næturlagi. Í sveitarfélaginu Saltdal fór hitinn í 34 gráður fyrir stuttu sem aðeins 1,6 gráður frá hitamiti landsins sem 35,6 gráður. Det litt for varmt egentlig for oss nordlendinger. Vi ikke så veldig vant til at det så varmt. Skulle ønske det kunne være. Kubastemning, må jeg si. Ja. Det deilig. Vi må bare nyte. Det jo meldt regn i morgen, ikke det? Nei, vi sier ikke det. Ja, vel og hitt for okkur norrlendinga, sagði hún í Noregi. Vi skulle mæta og kvarta að sé ástæða fyrir einhverja hér á Íslandi til þess að kvarta yfir hitta allavega ekki hérna suðvestanars. Veðri verður þannig að það suðlega oft 3-10 metrar á morgun og lítilsháttar væta á vestanverðu landinu en annars staði víða bjart. Sumstaðar þokuloftið sjóin einkum með austurströndinni hitti 10-24 stig af deginum og hlýjast í innsveitum norðanlands. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fyrir nánari veðurhorfurnar að loknum íþróttum. Eva Björk Benediktsdóttir sér íþróttafréttir kvöldsins. Arna Sigríður Albertsdóttir, handahjólreiðakona, hefur tryggt sér sæti á Ólympíumóti fatlaðra í Tókíó. Sex Íslendingar eru komnir með keppnisrétt. Og engir áhorfendur verða leyfðir á Ólympíuleikunum í Tókíó sem hefjast síðar í júlí, þar sem neyðarástandi hefur lýst yfir í borginni. Og spennan eykst á Wimbledon risamótinu í tennis. Leikið var í undanúrslitum í kvennaflokki í dag. Og undir lokin helstu atriði fréttanna í kvöld. Mál læknis sem sviftu var læknaleyfi fyrir ónauðsynlegar skurðaðgerðir er það umfangsmesta sem komið hefur inn á borð landlæknis. Til skoðunar er hvort því verði vísa til lögreglu. Tveimur flugumferðarstjórum hjá dótturfélagi Isavia var sagt upp störfum í síðustu viku vegna grunns að þeir hefðu nauðgað starfsnema í fyrra sumar. Framkvæmdastjórinn segir hægt að velta fyrir sig hvort ljúka hefði mátt málinu fyrr. Mikil mótmæli hafa verið á Spáni eftir að hópur fólks barði samkynhneigðan mann á 30-aldri til bana fyrir utan skemmtistað. Lög sem banna sýnileika hinsegin fólks í kennslu og barnaefni tóku gildi í Ungverjalandi í dag. 3000 fótboltastelpur og 420 liðum keppa á símamótinu sem sett verður í Kópavogi í kvöld. Mótstjóri segir að þetta sé stærsti íþróttaviðburður barna sem haldinn hafi verið hér á landi. Næstu fréttir í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn.ruv.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum ykkur líka á rúvappið sem er fyrir svona snjalltæki. En þessum fréttatíma er lokið og verðið sæl.